tehnoloogiatega ei tegele mitte ainult mehed, vaid tegelevad loomulikult ka naised. Küll on aga vahel vaja naisi kaasata tehnoloogiate arendamisse spetsiifilisemalt ja täpsemalt ja põhjalikumalt ja otsesemalt ja selleks on loodud lausa organisatsioon. Ja see organisatsioon on Tech Sisters ja selle organisatsiooni kaasasutaja Katrin Loodus on meil täna Digitarga stuudios. No Katrin, räägi, mis värk sellega on, et naisi peab kuidagi eriti kõnetama, kui me räägime tehnoloogiatest, nende arendamistest ja digimaailma. No, aastaid tagasi tegelikult see probleem oli, ütleme, et võrreldes tänasega palju aktuaalsem ja tol ajal, see oli siis kuskil 4 aastat tagasi, oli tegelikult valdavaks IT-maailmas siiski ainult mehed või see protsent naistest oli väga väike. Ja kuna ise ma olen õppinud samuti IT-taustaga ja tundsin, et siuke valge varese tunne on pidevalt, et siis võiks seda kuidagi adresseerida. Ja sealt tuli siis see idee seda Tech Sistersit teha. Ja nüüd selle 4 aasta jooksul me oleme väga palju siis panustanud erinevate ürituste naiste kaasamiseks, et nad pigem just julgeksid siin tehnoloogia maailma tulla ja natukene laiendada ka seda võimaluste maad, mis tehnoloogia pakub. No milliseid trikke te siis kasutate, et kõnetate naisi ja viia neid kokku tehnoloogiamaailma põnevate sügavustega? Meil on päris mitmeid erinevaid ka projekte ja ka üritusi sellega tehtud, et on siuksed regulaarsemad üritused ja on ühekordsed üritused. Regulaarsematest üritustest on üks näiteks sotsialiseerumisõhtu, kus me kutsume siis mitte ainult IT-valdkonna inimesi kuulama erinevaid valdkonna spetsialiste, kus esinejateks on siia maani olnud, täpselt tuleviku osas veel ei tea, ainult naised, kes on juba valdkonnas midagi saavutanud, nad on silma paistnud, et siis inspireerida ja julgustada naisi IT-maailma tulema. Ja lisaks sellele me teeme keskkooli tütarlastele ka Digigirlsi üritusi, kus on ühepäevane siuke workshopide üritus, kus on võimalik siis erinevaid IT-töövaldkondi läbi proovida, siukeste väikeste lõikude haaval. Ja ühtlasi üritame võimalikult palju ka teha koostööd teiste organisatsioonidega. Näiteks igal sügisel toimub nüüd juba 3. aastat järjest Pärnus siuke Hackathoni üritus Garage 48 ja sinna me siis ka läbi oma teavitustöö üritame ka rohkem seda naiste protsenti tõsta seal. No kuidas sulle tundub, sa oled selles olles igapäevaselt tegev ja õpetad ka väga administreerimistehnilisi aineid IT-kolledžis, et kas siis on mõned IT-valdkonna tööd, mis sobivad naistele paremini kui meestele või ei ole tegelikult enam selles osas ka vahet? On trammijuhid mehed ja on IT-administraatorid naised ja selles osas tegelikult ei peaks mingit piiri kuskile vahele tõmbama. Ei emotsionaalselt ega füüsiliselt. Jaa, sa sõnastasid selle väga hästi, et algselt kunagi võibolla oli see kuvand selline, et meestele sobib see tehnoloogia maailm kuidagi paremini. Praeguseks ajaks on täiesti selge, et valdkond on sobiv kõikidele ja ei ole sellist ranget piiritlust, et seda sobiksid nüüd tegema naised ja seda mehed. Et tegelikult IT-valdkond on selline, kus tõesti see sugu ei ole nii väga oluline. Kas IT-kolledžis sa oled tähele pannud, et siiski mõned erialad kipuvad naistele rohkem meeldima või kuidagi on kas oma töö ise loomult rohkem meelt mööda või lihtsalt on naistel rohkem nutti? Nutti osas ma isegi ei oska nii väga kommenteerida. Ma arvan, et võibolla on naiste eelistatum eriala võibolla rohkem IT-süsteemide analüütiline pool, aga ma ei saaks seda kindlasti öelda, et nüüd kindlasti seal rohkem naisi on. Pigem on need erialad ikkagi väga ühtlaselt jaotunud. Et sellist erisust konkreetselt välja tuua ei saa. No kui teil on need Digigirlsi ja Tech Sistersi nimetusega üritused, siis tegelikult on ju sinna mehed ja noormehed ja kõik muud mehed ka oodatud ja osalema ikkagi palutud. See sõltub jälle hästi palju ka ürituse kontekstist, kuidas see tehtud on, et kui me võtame näiteks need networking õhtud, mis on sotsialiseerumise õhtud, siis need on tõesti kõigile avatud, et ootame just sükast mitmekülksemat maailma looma. Kui me räägime näiteks Digigirlsist, siis Digigirlsi suunitlus tegelikult on praegu olnud ainult tüdrukud. Et natukene julgustada neid ka neid igasuguseid reaalainetega seotud valdkonni rohkem uudistama. Kuigi oleme saanud juba tagasisidet, et me võiksime selle avada ka noormeestele, et siis oleks nii-öelda võrdsem kohtlemine, me kindlasti kaalume seda. Nii et poisid on juba tulnud huvi üles näidanud. Jaa, on küll. Ja seda tegelikult kõikides nendes teistes üritustes ka, aga ülejäänud üritustega me oleme olnud alati siuksed väga avatud.
No mismoodi see võiks edasi areneda või noh, tegelikult võiks öelda, et te olete pea 4 aastaga teinud ära suure töö. Naised tunnevad IT-tehnoloogiate ja nende õppimiste ja IT-valdkonnas töötamise vastu rohkem huvi. Sotsialiseerutakse, ei kardeta bitte ja paite ja nendega igapäevaselt tööd teha. Et, mis on teie organisatsiooni selline järgmine samm või väljakutse? Kus juures see just meil oli hiljuti ka suur üldine koosolek, kus me arutasime, et kuhu me võiksime liikuda, et kindlasti me jätkame sellega, mida me seni oleme teinud, aga nüüd me võib-olla paneme oma suunitlusega sellele, et võib-olla natukene rohkem tuua seda diversityt või seda mitmekülgsust sinna juurde, et rohkem integratsioon juba ka sellega, et üritused ei ole suunatud konkreetselt ainult naistele, et on ka siukest ühisprojekte natuke rohkem. Ja kindlasti ka välismaale rohkem ulatuda, et on igasugused erinevad koostööprojektid, mida teha välismaal teiste organisatsioonidega. Sest et huvi ka välismaalt sarnase sisuga ja organisatsiooni poolt on tegelikult päris palju. Et, ja üks mõte on ka natukene selle Eesti 100 sünnipäeva raames natuke panustada, aga kuidas täpsemalt, et seda praegu ei oskagi täpselt kirjeldada. Ütle, kas mobiiltelefonide või nutitelefonide rakenduste maailmas tuleb ka vahel teha vahet, et see on naiste rakendus ja see on pigem meeste rakendus? Väga huvitav küsimus. Pigem ma leian, et see, kas see rakendus on naiste rakendus või meeste rakendus, sõltub sellest, mis toodet seal konkreetselt pakutakse. Et kindlasti tehnoloogilises seisukohast ei ole seal vahet. Et seal nagu lähtutakse ikkagi tegemist on kas inimesega või siis robotiga või mis iganes, et kuidas see on. Et pigem sõltub sellest konkreetsest teenusest. Küll, aga eristaks ma võib-olla ära selle, et on nii-öelda täiskasvanutele suunatud ja lastele, et seal tuleb küll see vahe sisse, aga soolises mõttes nagu ei. Jätame nüüd, et soorollid korra sinna paika. Ütle, mis on sinu jaoks sellised 2-3 kõige olulisemat rakendust, mida sa ise enda nutitelefonis igapäevaselt kasutada soovitad? Kolm rakendust, mis mul kohe pähe tulid. Esimene on kindlasti Google Maps, mis on lihtsalt praktilistel kaalutlustel. Teine asi, mis mulle väga meeldib, on selline asi nagu Trello, mis on hästi hea organiseerimiseks, et projektitööd saad, ja täpselt, et kui planeerid mingisugust üritust või asja, et hästi mugav sa saad liigutada neid ringi kuupäevi panna sinna ja jagada ka tegelikult tiimiga välja. Ja kindlasti üks mu suurimaid lemmikuid on Pocket. Ehk siis see on selline app, millega sa saad, kui sa veebis loed midagi, paras juba ei jõua seda lõpuni lugeda, siis paned selle Pocketisse ja hiljem naased artikli lugemise juurde. Pistad tasku. Just. No, Katrin ütleb, kui meie saateleiku nüüd vaatab mõni neiu, kes tahab tõesti siduda oma karjääri tuleviku digitehnoloogiatega, õppida IT-tehnoloogiaid, midagi suurt ja ägedat seal välja mõelda, siis mida sa soovitad, kuhu ja kuidas edasi? Muidugi huvid võivad olla väga erinevad, aga kindlasti üks asi, mida ta võiks teha, on ennast Techsistersi Facebooki lehel followiks või likeiaks panna, et kindlasti saad informatsiooni juurde saada. Kui tema vanus jääb keskkooli vanusesse, siis kindlasti tutvuda ka Digigirls ürituse formaadiga, et ma usun, et see annaks talle väga hea sellise päriselu kogemuse, sest seal ka päriselu praktikud näitavad seda, mida see maailm endast sisaldab. Aga ma usun, et internetis tegelikult on väga palju materjale, mida selles osas teha, aga võib-olla suunategi otseselt Techsistersi lehele, sest me väga palju jagame erinevatel vanusegruppidele informatsiooni, et mis on nagu võimalused tänapäeval. Ja kodulehel meil on erinev nimekiri või pikk nimekiri erinevatest tutorialitest, utilitest, mida saab kasutada näiteks enesearenguks, et seda IT-maailma rohkem tundma õppida. Et julgustaks selle lehel ringi vaatama. Väga õige, tuleb ise nii-öelda hoogu anda, ega seal muud ei ole. Õppejuuna ütle ka viimase asjana, et mis on see aine, mida sa 10 aasta pärast pead IT-kolledžis õpetama, mida võib-olla täna veel üldse sellise teaduslikus formaadis pole olemaski? Ma usun kindlasti, et üks aine, mida võiks tulevikus sellisel kujul õpetada, on see, et kuidas see tänasel päeval hästi globaliseerunud interneti maailm on viidud sellisele kujule, et ta on väga individuaalne. Et praegu me tegelikult seda väga täpselt ette ei kujuta, et internet ongi ainult minule, aga ma arvan, et 10 aasta pärast see on niimoodi, et kui sa lähed internetis, see ongi väga personaliseeritud ja sinu spetsiifiline. Et kuidas see seal taga käib ja kuidas seda nagu inimestele viia, et ma arvan, et see on see aine. Aitäh sulle tulemast Digitarka selgitama naiste seos tehnoloogiaga ja digimaailmaga. Kõik neiud, kes tahavad ennast viia digimaailmaga rohkem kurssi ja teha karjääri, siis Techsistersid aitavad nõu ja jõuga, aga ärme siis unusta, et
ametid ja intelligents ei käi mööda sugu, vaid ikka mööda õppimisi ja enese täiendamist pidi. Aitäh sulle! Aitäh sulle!